voy a mostrar cómo abrir la puerta. Haz de acá, bueno, el código. Te vas a ir a la última acá, último del aeropuerto. Vas a abrir aquí y te va a aparecer este papel. Y aquí te dice 320. Entonces tendrás que ir otra vez a donde yo te mostré. Y vas a colocar lo que está aquí en el papel. 1, 2, 3, 1, 2. Y 0, 320. Le vas a dar clic acá. Y acabas de desbloquear esto. Una más, señora, para que te ayude y ya no va a haber una, sino va a haber dos.